O phone angani hamjam bore susmita na rimani pai angon noko thangai o phone ang phirogi nai pika ta kisa phone tongo iPhone tongo iPhone bonang di bunang ni paimani ta kisa phone tongo iPhone tongo iPhone abono sang rna musingi o phone o phirok toi phepika pika ani rang 1 lakh 60,000 najak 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 abo orang phirogo nangthung abo orang phirogo nangthung no iPhone bonang di bunang ni paimani no iPhone bonang di bunang ni paimani ta kisa phone tongo iPhone tongo iPhone ani rang 1 lakh 60,000 najak ani rang 1 lakh 60,000 najak abo orang phirogo nangthung abo orang phirogo nangthung no iPhone bonang di bunang ni paimani